de tous ceux qui t'ont brisé. Déclencheuse de crises de cœur à coups de « je repars demain à l'autre bout du pays » pour aller dans les bras de celui qui se croisait les 10 doigts pour t'appeler mon amour. Ça, c'est ma bouteille lancée vers toi. C'est mon « je t'aime » lancé en mer. Mon à demain, je l'espère. J'ai retrouvé une vieille lettre que tu m'as écrite au secondaire. Je me rappelle plus trop pourquoi tu m'avais écrit ça, mais sur le dessus, c'était écrit « sorry » en gros, avec plein de bonhommes qui pleurent. Ça disait que tu étais tellement désolée que tu ne veux pas me perdre. J'ai souri à comment ça fait depuis longtemps qu'on ne veut pas se perdre. Comment on ferait tout pour honorer ce juré craché, ce à la vie au temps dur, ce pinky promise cadenas clé jeté, qu'on allait finir ensemble au CHSLD, une à côté de l'autre, à se bercer au rythme de nos 1001 conneries. T'es ma maison. Le sais-tu, ça? T'es ma maison. Tu sais, la maison que quand tu passes devant, tu te dis « Ah oui, ça, là, j'aimerais ça, habiter là. » La maison qui sent toujours le pain frais fait. La maison qui a sur le mur du sous-sol les lignes de grandeur de chaque enfant à travers les années. La maison qui a un petit lit déjà prêt les soirs où l'amour fait mal en crise. Puis tu me dis, il est là. Tu me dis pendant tout le temps que tu auras besoin. La maison grenier remplie des plus belles histoires de journal intime, d'albums souvenirs, de premières poupées, de posters testeurs de premier French, de tu souviens-tu la fois de linge de kid gardé précieux dans un bac pour filer à nos futurs enfants devenus les plus grandes et grands amis du monde, évidemment. T'es chez moi, tu regardes le vide. Quand tu relèves la tête, je vois 2 lignes rouges vives sous tes yeux. 2 lignes qui suivent la trace des larmes qui coulent. Ayant plus la force de les essuyer, elles ont irrité ta peau. Vous vous êtes pognés, toi puis lui. Il te blâme pour quelque chose que tu n'as pas fait, puis il a dit des mots qui laissent des traces, puis qui, moi, me met en tabarnak. Et je ramasse tout ce que j'ai de douceur et d'amour pour toi. Je ramasse tout ce que je pense être la bonne chose à faire, n'ayant pas reçu de formation sur comment sauver sa meilleure amie des bras d'un monstre. Je te fais une blague, parce que c'est souvent comme ça que j'aime les choses. Je te dis, fait que veux-tu qu'on installe Tinder? Tu souris, tu laisses échapper un rire derrière l'océan sur ton visage. Tu souffles faiblement tes codes. J'ai l'impression d'avoir gagné. Le lendemain, le divan est vide. J'ai un message de toi qui me dit « Je suis désolée. Il est venu me chercher. Je veux pas te perdre. » Tu te rappelles-tu la fois qu'on est allé au camping? On est allé se baigner dans les chutes, puis t'as failli mourir en glissant sur une roche. Puis en partant avec le courant, je t'ai rattrapé par les coudes dans la chute, puis le courant a enlevé ton bon maillot. T'étais nu-cul dans la chute, puis tu m'as dit, avec la plus grande des paniques pendant que je te tenais, « Faut que quelqu'un prenne ça en photo! » J'ai interpellé une inconnue, puis l'incompréhension dans ses yeux quand j'ai dit « Peux-tu prendre une photo? » au lieu de « Peux-tu m'aider? » On n'a jamais revu cette photo-là. On a oublié de lui donner notre contact. J'aime me dire que montre cette photo-là de toi, sur le bord de mourir, nu-cul, dans ses parties de famille. Mon ami, je t'aime. Je trouve pas les bons mots alignés un après l'autre pour te dire combien je t'aime, mais tu me fais chier. Ah, tu me fais le royalement et profondément chier. Je pourrais vivre ma vie. Je pourrais aller travailler, aller pique-niquer tranquille, me lever, boire mon café, lire le journal. J'ai jamais lu le journal, mais je pourrais. Mais à la place, je me demande si tu as assez mangé, si tu as ri aujourd'hui, si quelqu'un t'a fait des crêpes dans un matin qui s'étire, si tu gueules encore à tue-tête du mariné,
Si tu portes encore des collants pour dormir, t'es la seule estime personne sur la planète qui trouve ça assez confortable pour que ça soit son pitch. Si tu joues aux cartes, si tu pleures, si quelqu'un te console, si tu es vivante, je me le demande souvent ça. En fait, je me le demande tout le temps. Un soir, j'ai fait la liste de pourquoi tu dois revenir, en me disant que si je trouve assez d'arguments convaincants, tu allais peut-être plier. Tu dois revenir parce que quand on avait 12 ans, on s'est promis qu'on allait avoir une maison ensemble. Une grosse avec un balcon tout le tour, sur le bord de la mer comme dans les films d'ados américains. Toi, tu allais sortir avec Zac Efron, et moi, j'allais sortir avec Chic dans une grenade avec ça. Parce que quand mon ex m'a laissé, tu m'as fait des crêpes. Puis tu as dessiné des mandalas toute la nuit avec moi, jusqu'à temps que j'en finisse un sans le traverser avec mes larmes. Parce que quand M. Désilet m'a pogné en train de tricher, tu as dit que c'était toi. Puis que tu m'avais obligée à tricher parce que tu savais que mon père allait me mettre dehors si je revenais avec une autre tenue. Parce qu'en secondaire 2, j'étais tombée dans ma semaine puis j'avais taché mes pantalons blancs. Tu as dit « échange avec moi ». Tu as passé le reste de la journée avec mes pantalons tachés pour pas que je me fasse niaiser. Tu me dis « je suis capable d'en prendre, t'inquiète ». On t'a appelé menstru le reste du secondaire. Parce que quand j'avais 19 ans, tes parents t'ont mis dehors. J'ai remodelé le sous-sol au complet avec ma mère pour te faire un petit coin en attendant. Parce que tu as fait l'aller-retour Montréal-Saguenay pour venir aux funérailles de ma grand-mère. Parce que tu savais que je n'aurais pas passé au travers sans toi. Parce que tu me dois 50$. Parce que je suis allée t'acheter un test de grossesse, puis rendu à la case, j'ai manqué de fonds. Puis j'ai fait comme si de rien n'était avec la caissière qui me regardait comme si j'étais la pire prochaine mère du monde. Avec toi qui riais et qui se retenait pour pas rire à côté. Parce qu'à mon surprise de 21 ans, tu m'as cuisiné 55 petits œufs fourrés. Puis t'as dit à tout le monde que personne ne pouvait en prendre tant que j'étais pas rassasiée. J'en ai mangé 33. Parce que tu me gardais en vie. Quand je trouvais qu'il n'y avait pas de grand-chose qui valait la peine de vivre. Le soir où t'es retourné, encore, à beaucoup trop d'heures d'ici pour dire je t'aime à celui qui faisait briller tes grands yeux verts couleur Bahamas. J'ai senti quelque chose se briser. J'avais beau te dire que je connais les mots de ce gars-là. Qu'il te veut. Ouais, il te veut à lui seul de tout son être. Je t'en veux pas. Je sais à quel point il les a bien choisis, ces mots. Comment il a peinturé votre futur d'une façon que tu pensais jamais avoir. Je suis à 6 heures de route de toi. Tu me pleures au téléphone. Si je prends mon auto maintenant, ça sert à rien, c'est pas assez rapide pour t'amener maintenant en sécurité à côté de moi. Fait que, on passe la nuit au téléphone. Toi assise dans ton Tim Hortons à l'autre bout de la province. Puis moi assis dans mon lit d'appart. Parfois en silence. Parfois à écouter tes mots incompréhensibles de larmes. Je savais qu'il fallait que je dise souvent « je comprends ». Même si ça ne me tentait pas de le dire. Fallait que je le répète pour pas te perdre au bout du fil. Pour pas te perdre puis qu'il t'emmène plus loin que tu étais déjà. Il a fallu que tu touches le fond toute seule. Je suis désolée. Il a fallu qu'on se perde. T'es de retour à Montréal, sans lui. Je crie amèrement victoire. Mais ton nom apparaît plus sur mon téléphone avec un inside. Nos interminables discussions se sont transformées en formalité. Alors, à toi, mon ami, mon amour d'adolescence, ma meilleure de toutes, ma plus grande peine d'amour qui guérira jamais complètement, je te souhaite la terre entière. Je te souhaite étincelles de bonheur qui donnent mal au ventre de rire. Je te souhaite des aurores boréales de je t'aime, mon ami. La chance qu'on sait eux qui vont t'aimer. Puis
Si un jour, la vie nous ramène au large, comme une bouteille à la mer contenant une lettre d'espoir, je serai déjà prête, les bras ouverts.